Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iye kembe ampoq nunas kali saq kadu loudspeaker bawaq. Karena senenten man temulai tiang tunas kepada ibu saq leq luah kadin saq tame, bapak saq leq luah kadin saq tame. Dengan nuntut ilmu niki, inget-inget araq telu syarat. Siq pertame, wajhin biwajhin. Kadin saq saling serminan kance dengan saq ngaji. Nito peken tot ngaji, ngaji luq teparan diriq. Sulit mancing, sulit ngaji, wah ngaji uniq deq mah. Niki silaq nggih. Yang kedua, sam'an bisam'in, kadin saq saling endah. Pelungguh ngerumun tiang taoq, tiang ngerumun pelungguh wikan. Ini saq laun, tuan guru ceramah mu becerite, tong teng, tong teng, tong teng. Nguni niki nggih. Siq ketelu, fi majlisatil wahid. Eleq taoq saq sekeq din kanggo. Araq dengan ngaji tu, ndeq harus tame pelungguh de senamian niki jamaah. Muq senenten man mulai, tiang ingatkan kepada pelungguh, di dalam menuntut ilmu itu kadit saq bau hudurul qalbi ma'allah, ni teparan. Kadit saq bau hadir atit kance Neneq. Dendeq ngaji, mut pikiran bale. Dendeq awak kejalete, milut ngaji, laguq saq mut pikiran semame to bale, anak to bale. Muq mangkin silaq forum saq meruq leq niki, kadin saq awak eleq majelis, atim eleq majelis. Niki nggih. Saq selanjut, niki tiang ingatkan karena tumben yaq mulai ngaji dan selanjutnya nanti akan ngaji pelungguh de senamian. Yang selanjut ini yang penting. Fa idza yatakallama ahadukum falyaskun. Lamun araq ustaz, tuan guru ki ceramah, dendeq ngeraos. Enggak nyaq tiang tunas, pelungguh mangkin mendengar, hanya ingat, hati mengingat Allah, yang didengar hanya kalimah Allah, yang keluar dari mulut kita hanyalah ucapan kalimah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham jamaah nggih? Nggih, dawek mangkin, dawek. Mulai kita hadirkan hati kepada Allah dengan membaca Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, mudah-mudahan tiang pelinggih de senamian pulih syafaat eleq dunie sampai akhirat. Amin. Mudah-mudahan niat remaja, remaji dengan toaq lingsir saq araq leq niki untuk mendirikan majelis taklim kadin saq senantiasa istiqomah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Yang selanjut, mangkin bulan Sa'ban, bulan roah. Iye teroahan dengan toaq, lamun adat bodah, cara adat leq niki, iye taun roah kebian. Nah, mangkin niki, silaq, timaq jaq ndeq jauq nasi kaput, timaq saq ndeq jauq dulaq. Laguq mangkin ate kance keikhlasan pelungguh de senamian, muq mangkin dawek. Ya, tiang tunas keikhlasan pelungguh de senamian untuk sama-sama membacakan Fatihah kepada kedua orang tua tiang pelinggih de senamian. Tiang tunas keikhlasan pelungguh de senamian untuk sama-sama membacakan Fatihah khusus kepada kedua orang tua tiang pelinggih de senamian, saq masih irup maupun saq sampun ninggal dunia. Saq bedoe dengan toaq saq masih irup, mudah-mudahan teberkahi irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq bedoe dengan toaq saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan kejarian kuburne raudhatun min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara mereka seperti mereka memelihara tiang pelinggih senamian waktu masih kodeq. Bareng-bareng jamaah. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Al-Fatihah. Kodeq untuk tiang pelinggih senamian saq hadir di majelis taklim niki, mangkin bareng-bareng bedoe dengan niat, mudah-mudahan pelungguh senamian saq hadir di majelis taklim niki kades saq teicanin umur panjang dan barokah. Amin. Kades saq teicanin rezeki saq lueq dan barokah. Amin. Kades saq teicanin kesehatan saq barokah. Amin. Ande tiang ninggal dunia dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat, kance mudah-mudahan tepedait kance bulan Ramadan. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل أهل العلم حياة القلوب لذكر الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: إذا مررتم برياض الجنان فارتعوا. وما رياض الجنان يا رسول الله؟ مجالس الذكر ومجالس العلم. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang tiang hormati dane-dane ustaz, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus kepada dane kadus, dane pengulu, Bapak Ibu jamaah pengajian majelis taklim yang mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq irup niki, lamun tiaq berekenan kance Allah, lueqan tebeng seneng kance susah. Inget-inget nggih, kali sekali. Eleq irup niki, lamun yaq kayun berekenan kance Allah, lueqan tam teicanin seneng daripada susah. Lueqan tam sehat daripada sakit. Silaq bae. Eleq oneq kelemaq paling sakit teki. Eleq oneq kelemaq niki Pak Kadus pada di rumah sakit niki paling sakit gigi, keselet, kadu manaq. Nah, paling wah niki silaq, niki sejelo doang. Dalam seminggu, kadang-kadang kita lebih banyak ngantor daripada sakit. Enggak, tak sakit, Bapak, ya, tedem doang, jamaah. Dalam sebulan, ada tiaq teicanin sakit, araq setengah jelo. Dalam setahun, paling kita dikasih sakit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, telu jelo wah ngoneq laluq wah, jamaah. Jarang saq seminggu, kecuali dengan saq penyakit saq parah-parah, jamaah. Sehingga Allah bemanik di dalam Al-Quran, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها," manik Allah. Sai-sai yaq berekengan, coba-coba rekeng, pire nikmat saq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq yaq bau, jamaah. Sehingga salah satu ciri daripada orang yang mati hatinya adalah ويأكلون الرزق من الله wa lam yaskurhu. Mun terima rezeki eleq Neneq, laguq ndeq muah besyukur. Silaq, pire beras wah sembih? Pire aiq, pire liter wah sembih? Engkah oneq kelemaq, niki leq menteang araq. Karena lamun ndeq tu, nikmat mut rekeng benasi, nikmat mut rekeng ngenem, nikmat mut rekeng sehat. Laguq jamaah, wah derekeng angin, wah derekeng nikmat angin saq teicanin siq Allah. Coba bayangkan, semele-mele berembuk. Wah, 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 ini berembuk niki. Berembe dengan saq ndeq tao berembuk? Tetoloqan oksigen, aran oksigen, nggih. Oksigen sekali sedot 750.000. Sekali sedot, mau pelungguh semele-mele merembuk. Eh, ane berembuk, baik. Ndeq mat bayah silaq, ndeq mat bayah, ndeq pakades silaq niki. Nah, niki koleq juk tiang paling gede senamian, kadit saq sadar bahwa lueqan teteicatin nikmat daripada kesengsaraan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudawet mangkin ini sore niki, bareng-bareng mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Coba bareng ibu sana, bucu ye teduk niki, bareng-bareng. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aman, silaq. Lamun udah bersyukur, silaq dan ditambah barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rasa syukur tiang pelinggih senamian jelo niki, wabil khusus kepada keluarga tiang yang ada di Dasan Tinggi. Alhamdulillah, jelo niki mau hadir di majelis taklim. Masya Allah, subhanallah. Sai-sai mele seneng dateng di majelis taklim. Karena Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza marartum bi riyadil jinan farta'u." Lamun liwat leq kebon sorge, betelah gamaq. Nilai Allah dengan ngaji, munjuk doang jamaah. Dengan ngaji kadang-kadang kena diri gedor. "Wa ma riyadul jinan ya Rasulullah, mbe kebon sorge ya Rasulullah?" "Majalisul ilmi wa majalisul zikri." Taoq dengan zikir, kance taoq dengan nuntut ilmu. Laguq ite jamaah, ketenak ngaji ulaq tesuruq siq panitia, jamaah tame juk dalem, padahal kebon sorge. Coba saya nonton kecimol je paling julu. Dia muah banyak kesuruq, silaq ibu juluan ka boye kecimol. Wah, ite pejuluq diriq. Masya Allah, subhanallah. Nah, niki silaq nggih, mangkin hari ini berlomba-lomba untuk datang ke majalis zikri wal ilmi, karena dia termasuk riyadul jinan, perkebunan daripada perkebunan surga. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Man ahabba an yanzura ila itaqillahi minan nar." Sai-sai bepekayunan, sai-sai mele, lamun base Batak, lamun base niki, sai-sai bepekayunan, serminan dengan saq tebebasan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq nerake, "Falyanzur ila muta'allimin." Lalo engat base Bodak, lalo serminan base niki, ilal muta'allimin, jamaah saq dateng nuntut ilmu. Nah, saq pertame, sai-sai nuntut ilmu, itaqallahu minan nar, yang tebebasan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dari api neraka. Kayun betame nerake, Ibu? Kayun dah? Nah, lamun tetu ndeq mele tame nerake, aruan taq nyunjuk ngaji. La ilaha illallah, kasaka tame dateng ngaji. Masya Allah. Yang nyampaikan di mana-mana. Dendeq saq tebeng surge sedekah, jamaah. Biaran surge sedekah tepinaqan isiq dengan lain, anti petehe dengan lain. Kadin saq ite pinaqan diriq surge. Berembe idap penyaq meruq leq bale nyodoq. Leq bale kontrak. Lamun meruq leq bale mesaq. Pinaqan diriq. Masya Allah, berembe yaq tenang bahagie jamaah. Sehingga silaq berjalan tiang pelinggih senamian menuntut ilmu agar diberikan sorga dan dibebaskan dari neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muta'allimin yahtalifu ila babil ilmi." Sai-sai tame lampah jok pintu-pintu ilmu. Ndeq leq luah jebak, jamaah. Tame, jebak araq bates. Inget-inget, kali sekali, tiang ingetkan kepada pelungguh senamian, lamun lalo ngaji, tame jok majelis taklim. Dendeq care tu balik. Makan ngaji. Kan ie tan jelo Sabtu, nggih, ngaji leq masjid, laguq eke ragaq bawaq. Pire ajin bawaq, mun ibu paran oleh-oleh, wah, kalau ngaji ape mauq? Ajin bawaq 2000, nah. Ie sawah. Nah, niki silaq, nggih, jamaah. Yang pertama, sai-sai tame jok babul ilmu, pintu ilmu. Yang pertama, illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadati sanatin. Oh, tesalin dulu nih. Lewat yang tes. Ibu? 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 Sekarang ya tedang nih. Alhamdulillah, Bu. Masih belo jam 6.30 aku angkat niki. Siap niki, nggih? Alhamdulillah. Bapak siap? Bapak siap laguq bareh setenge wah palang niki siap, nggih? Nah, niki. Saq pertame, sai-sai lalo nuntut ilmu, illa kataballahu lahu bikulli harfin wa qadamin. Setiap satu huruf, setiap satu langkah jamaah, ibadatu sanatin, ibadah setahun jamaah. Ingat-ingat, kali sekali, satu huruf, satu langkah, ibadah setahun. Laguq dendeq merekeng. Araq care jamaah leq Modah. Ngaji jelo Jumat, ngerekeng lampaq. Sekeq, due, telu, empat. Ngerekeng niki silaq. Dia hitung sampai dia dari rumahnya 100 langkah. Dateng jok tiang, "Tuan Guru, napi?" "Lah, 100 taun tiang." Adeq kemati nani bebas. Ini niki silaq. Nah, niki jamaah. Satu langkah pelungguh de senamian, wa bikulli harafin wa qadamin. Setiap satu langkah dan satu huruf diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadatu sanatin, ibadah 1 tahun, jamaah. Lueq jamaah saq beketuan. Tiang montor kadu Tuan Guru ni. Ye ne kene rekeng pelak kene ne kene. Nah, ie kali muter pelak niki silaq. Sekali muter udin setahun silaq niki. Pire kali puter silaq niki. Nah, niki kita diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq abot kalau ngaji. Laguq dendeq perekengan kance neneq. Lueq dengan perekengan kance neneq. Wah, ibadah. Mauq setahun telang ndeq ngaji, setahun-tahun ndeq ngaji. Nah, wah pire langkah, wah 100 taun langkah. Ini niki silaq. Nah, niki yang pertama. Satu langkah, satu huruf dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sanatin, 1 tahun. Yang kedua, wa buniya lahu bikulli qadamin madinatun fil jannah. Yang tebangun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap langkah madinatun minal jannah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kote, kote leq surge. Ndeq niki jamaah, napi aran kan lupaq bayaran niki silaq. Dasan tinggi. Dari sekali, coba ya kepalan telu kali, dasar tinggi, dasar tinggi, dasar tinggi. Silaq, siapa silaq niki, ya? Lupa baik niki silaq, ya. Nah, satu langkah lagi, Allah akan memberikan satu rumah di perkotaan sorga. Ndeq dasar tinggi, temol. Taoq jamaah kepinaan balik. Masya Allah, subhanallah. Makanya lamun lalo ngaji, angkat teketuan ya lalo ngumbe. Ya kalau pinaan diri balik leq surga, kadek saq meroq leq kote, wah pendaq meroq leq dasar tinggi. Adeq leq dasar tinggi ni naraq mall. Laguq eraq leq akhirat mall, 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 mall. Lueq lemaq kote tepiaq irup lamun tiang pelinggih senamian kereng lumbar ngaji. Adeq meroq leq dese mangkin, tapi besok Madinatum minal jannah, ya teicane daripada kota di dalam sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, wa yamsi alal ardi wal ardi yastaghfirullah. Lampaq mele atas bumi, bumi duan tiang pelinggih senamian. Araq saq lampaq leq bangket. Napi nang tedawean siq lowo, kene lalo ngaji, inaq imo. Mudah-mudahan sehat. Bedoe, niki silaq nu tedoe, niki puntiq bedoe. Puntiq bedoe. Mudah-mudahan sehat lalo ngaji, ruene ino. Nah, malik liwat gedang. Iki gedang. Gedang masih bedoe. Oleh di remaja, saikin gelisah lalo ngaji. Mudah-mudahan aru mauq jodoh. Iye, uni gedang niki silaq. Allahu Akbar. Nah, si baik in silaq. Napi? Wal ardi yastaghfirullah. Seluruh bumi mendoakan tiang pelinggih senamian. Nah, ne lamun sekedar ite bedoe mut saq teterima karena perukah ketiru. Laguq siq lueq dengan bedoe, insya Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keempat, wa yamsi wa yusbihu yastaghfirullahu lahu. Eleq kelemaq sampe bian-bian teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oneq beniah di meleng, tuh tuan guru ya dateng ngaji. Muq beniah teng ngaji, eleq oneq kelemaq sampe nanti malam pelungguh senamian diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala mun kerumun semame bareng. Nah, ti maka kerumun hingga teampuni siq Allah wa lalu ngaji ndeq niki nggih. Nah, tetep silaq niki kade saq ngaji. Yang terakhir jamaah niki yang paling Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaqulul malaikati haula itaqaullahu minan nar. Ye basen malaikat, ye ruen dengan saq lalo ngaji niki adalah dengan saq tebebasan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq nerake. Mudah-mudahan dengan saq hadir ngaji jelo niki kadin saq pulih saq lime niki. Insya Allah, lamun saq pulih saq lime niki, Allah akan memberikan kebahagiaan tiang pelinggih senamian eleq dunie dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dawet sedetet lanjut kita beristighfar kepada Allah. Kade saq ate teampuni, ate teicanin tenang seneng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Ye kembe ampoq tiaq lalo ngaji. Kadin saq pertame, aten tiang pelinggih senamian teicanin irup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan mate ate. Mbe aran ciri dengan mate ate? Timaq dengah bang pinaq diriq gedok. Timaq dengah dengan sembahyang pinaq diriq bute. Timaq dengah dengan lalo ngaji pinaq diriq dengan ndeq taon dengan lalo ngaji. Karena napi? Di dalam hidup niki ada dua. Pertama, hayatul qalbi, araq saq irup aten. Siq kedue, wa mautul qalbi, araq dengan saq mate ate. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Hayatul qalbi bil ilmi fatlub." Dengan sai-sai saq mele irup aten, enggaq-enggaq sing yaq irup-irup aten, yaitu ilmu, fatlub, silahkan kita tuntut keilmuan itu sendiri. Wa mautul qalbi bil jahli fahjur. Matinya hati itu karena kebodohan, harus pelungguh senamian jauhi. Masya Allah, kadang-kadang ite, maaf nih, kita ingatkan kepada kita yang masih hidup. Kamu sama mati dah adik, dik ingetan ite sama sirup niki. Apik-apik. Karena lamun wah mate ate, tiang pelinggih senamian, ndeq miaq kayun rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengah, iman lueq harte bende, teicanin susah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena aten mate. Ndeq naraq ilmu eleq dalem ate. Tiang ingatkan kepada pelungguh senamian, hati-hati. Karena akhir daripada hidup itu adalah kematian. Ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umur 60 taun, potongan ibadah iye-iye diriq. Umur 70 taun, tan sembahyang leq laeq jangke mangkin, iye doang tan gaweq, pade tat sembahyang kance kanak kadang-kadang, siq ndeq tuah lalo nuntut ilmu. Ape bede? Kanak, masya Allah, ite mule. Demen jaq sembahyang niki sere toaq, sere apik tat sembahyang. Niki sere toaq, sere jari pembalap. Valentino Rossi dan sembahyang. Allahu Akbar. Lueq dengan toaq sembahyang mule. Yaq napik-apik dan sembahyang. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa, apik-apik dan bebace. Laguq saran wah toaq, siq ngerepet dan meno-meni. Sukane, subhan, subhan, subhan. Kasih subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Masya Allah. Nah, makin berpikir tiang pelinggih senamian. Ini khusus yang umur 60 tahun, 70 tahun, hati-hati. Karena Rasulullah mengingatkan kepada tiang pelinggih senamian, "Al-a'maratu ummati baina sab'ina wa sittin." Umur umatku itu di antara 60 dan 70, dan sedikit yang lebih dari itu. Mangkin, saq berumur 60, 70, hati-hati, pelungguh senamian sedang berada di masa tenggang. Allahu Akbar. Engkah saq gaweq dunie lalo. Engkah gaweq dunie lalo. Ape yaq moyaq leq dunie niki? Masya Allah, subhanallah. Laguq napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Sai-sai tebeloan umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekurangi kejarian, afala ya'qilun, laguq ite ndeq berpikir. Sere toaq, sere nyeloeq. Allahu Akbar, ya Allah. Sere toaq, sere bajang, tan apik diriq, ya. Ah, subhanallah. Nah, mangkin jamaah, boleh juk jamaah yang masih umur 60, 70 tahun, mari kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape yaq boyaq leq dunie niki? Umur 16 taun, ente jauq juk ke mall, ente boye-boye siq dengan, ente mutaq leq langan malik. Allahu Akbar. Boyaq silaq. Allahu Akbar. Ni naraq lamun udeq, ye tao dah jauq juk ke mall masih gagah. Ni saq toaq-toaq ni. Wah leq montor mutaq leq mall jari teboye-boye malik. Tae kelip lauq malik. Masya Allah. Subhanallah. Nah, mangkin silat niki, walaupun bermain-main di dalam majelis taklim ini, kita ingatkan kepada kita semua bahwa kita ini sudah tua. Mangkin berembe yaq tentang kadis saq toaq leq dunie, toaq dalem agame. Kali sekali, berembe yaq tentang kadis saq toaq leq dunie, toaq leq agame. Lamun dengan toaq leq dunie, saq berumur 60 taun, wah toaq laloq unin kene diriq. Laguq berembe yaq entan berusahe ibu-ibu, mamiq-mamiq tiang saq araq leq niki, saq wah toaq, kadin saq toaq terekeng siq dunie, kadin saq toaq terekeng siq akhirat kance agame. Mbe aran dengan toaq agame? Napi manik Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "As-saihu al-alimu syaikhun walau kana sabiyun." Dengan saq berilmu no, dengan toaq walaupun kanak, manik Rasulillah. Allahu Akbar, kengoneq nirup, seketuan pire rukun sembahyang, ndeq taon. Pire rukun ibadah, ndeq taon. Pire rukun Islam, ndeq taon. Pire sifat 20, ndeq taon. Selapuq ndeq taon, padahal wah gigi ndeq naraq. Subhanallah. Makanya mangkin kalau ingin dianggap tua oleh agama, silaq pelungguh senamian berilmu. Dendeq saq tekene toaq siq laeq doang. Kadit saq toaq ilmu, mbe toaq ngoneq, toaq dalem ilmu, kadit saq ndeq teparan kanak. Selanjutnya, wal abidu sabiyun walau kana saihun. Dengan bodoh niki terekeng kanak siq agame, walaupun umur sudah tua. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah, mangkin, iyalah gune naraq majelis taklim niki silaq nuntut ilmu, kadit saq teparan toaq dalem agame, dendeq saq teparan kanak dalem agame. Laguq kadang-kadang dengan toaq niki kan lueqan bekeh, jamaah. Timaq ndeq beilmu, laguq wah toaq unin paran bekeh. Cerite leq Bodak niki, nggih. Ndeqne wah lalo ngaji. Ndeqne wah lalo ngaji. Sai leq Bodak niki ndeqne wah lalo ngaji. Laguq ilmu bekeh kadu. Nah, care laeq, care laeq niki kan lamun mandi kan araq telage leq masjid. Nah, die meninggal suduq jamaah papuq niki taek mun pekok telor jamaah. Die meninggal mandi care laeq niki mun pekok terus niki. Niki sih. Nah, ini contoh bagi kita. Dan ingat, sai-sai bedait telapak tangan kance semenoq wajib batal wudu. Nah, niki sudah pasti niki. Tetegur araq dengan ngaji leq Pancor. Eleq ngaji leq Pancor kanak niki, napi ni tetegur? Papuq ndeq kanggo mentientang batal wudu. Ape unine? Ketarung. Eleq laeq ie doang entan. Oh, ini, niki silaq. Nah, jalan ilmu bekeh niki silaq. Nah, niki bapak-bapak niki, ibu-ibu, lamun tetegur isiq bije jari sawah ngaji, peririq diriq. Enggak, enggak tiaq tao. Ngoneqan meriap laguq dimuah lumbar nuntut ilmu. Adeq teperingat isiq kanak, terimaq. Oh, inaq, ndeq kanggo menintang, terimaq. Berarti nie wah inggas ngaji. Dendeq kadu ilmu kebekehan papuq jerah. Nah, niki, nggih. Nah, timaq pekok telor masih ndeq batal wudu niki, nggih. Nah, niki silaq jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyalah, gune tiang senamian nuntut ilmu, kadin saq tiang pelinggih senamian, dendeq teicanin bekeh isiq ketoaqan tiang pelinggih senamian. Alhamdulillah lah, dengan majelis taklim saq araq leq niki, masih saq ndeq bau, sekali seminggu jelo Sabtu doang yang hadir. Karena lueq dengan. Nah, niki di dalam kitab ini disebutkan bahwa eraq leq dalem tiang pelinggih senamian menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep miaq kadu kebekehan saq ire leq dunie. Kali sekali, eraq leq jelo kiamat, jamaah saq araq leq niki tetep yaq kadu kebekehan lemaq dimin menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq empat alasan jamaah ndeq lalo ngaji. Pertame, sugih. Araq dengan sugih leq teh? Araq penoq? Ah, bareh bakat, bareh lamun bakat mudi di sini, silaq niki, nggih. Nah, niki. Pertame, sugih. Kedue, sakit. Araq saq sakit leq niki? Nah, Mudah-mudahan sehat. Aku bareh lamun makan di sini, nggih. Nah, saq ketelu repot. Ah, dengan saq repot niki, saq ketelu repot. Saq pertame sugih, siq kedue jeleng, siq ketelu sakit, siq keempat yang paling ide senamian repot. Nah, lemaq dimin tetempuh siq Allah leq jelo kiamat, saq sugih paling julun tetempuh. Ketuan dengan sugih. Kanggo nganjeng nggih. Kanggo nganjeng nggih. Nggih, yang ijo nggih kanggo nganjeng. Nah, makin jadi saya jelas. Siq pertame dengan sugih, teijaq tempuh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai paling sugih ni leq kita sebutkan. Taruhlah Jamil wah aran side niki. Jamil, manik Allah. Ie kembe ampoq ndeq lalo ngaji. Ie unin teketuan siq Allah Subhanahu. Ie kembe ampoq ndeq lalo berjamaah. Ie kembe ampoq ndeq lalo zikir. Saq aran gayen dengan sugih, maju ojok Allah. Eh Allah, aku ni dengan sugih. Uni niki. Nah, siq gayen irup dengan sugih ni. Leq dunie leq sombong, leq akhirat masih tetep ndeq jauq sombong. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma mana'aka an ibadi?" Ape ampoq ndeq lalo ngaji? Ape ampoq ndeq lalo berjamaah? Ape ampoq ndeq lalo zikir? Ana agia, ana agnia. Kaji niki dengan sugih Allah, ndeq udi niki. Oh, anu sugih. Oleh tekena siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'lamu Sulaiman. Mun tao ngaran Sulaiman, unin teketuan niki. Sulaiman, Nabi Sulaiman niki jamaah manusie paling sugih leq dunie. Saq aran siq sugih, bani tantang Allah. Napi unin tantang Allah? Ya Allah, kadeq saq besyukur koleq ojok pelinggih de kaji, ya Allah, ijinan deweq, kadeq saq bau impan. Napi mele nimpan siq niki adalah empaq saq araq leq lautan. Ie yaq nimpan sejelo. No siq gagah ngaran Nabi Sulaiman. Ite timaq sugih, araq bani nantang kene ande, pinaq masjid, tiang 50 esan, nin bani. Nah, coba lamun tetu sugih mangkin nantang ye jelo tiang, tiang tuan guru 50 esan. Ande tetoloq, bareh julu ite. Nah, niki silaq. Ie gayen dengan sugih jaman mangkin niki. Pelit kamu dengan sugih niki silaq. Laguq mudah-mudahan sai leq niki jaq murah selapuq nggih niki silaq nggih. Nah, no. Nabi Sulaiman silaq mentantang Allah silaq niki. Nah, ni baru bedoe sehektar mun dengah-dengah. 10 hari mesaq ngipi toaq, jamaah. Allahu Akbar, ya Allah. Sampai ie manik Allah. Ya'lamu Sulaiman fa innahu aghniya'uhu lam ya'tani min ibadihi. Mun taon kesugihan Nabi Sulaiman laguq meno kesugih saq aran Nabi Sulaiman no, ndin wah ye pinaq jari alasan ndeq dateng ngaji, ndin wah ye pinaq alasan ye lalo berjamaah, ndin wah ye pinaq alasan ye ndeq sembahyang jamaah. Ninggang-ninggang lalo ngaji, oh, bareh julu barang aja dateng. Borong ngaji silaq. Lalo ngaji, kalau kita dengan nambah julu padahal rase kepuri bedoe. Allahu Akbar. Masih sampai bani lepas setengah jelo. Allahu Akbar. Silaq, saudara-saudara tiang yang kaya hari ini, bahwa jadikan kesugihan itu untuk mengantarkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak bersedekah, banyak ibadah. Tawaq, ndeq pelit lalo irup niki, dan mate naun silaq niki. Biasanya selalu mate dengan sugih niki silaq niki, nggih. Teroahan siq anak kenende. Allahu Akbar. Demen nyekek, tegorokan, napi aran, tegorokan sampi, jamaah. Demen due bebek, demen telu manuk, demen nyiwaq nasi kapuk. Masya Allah, subhanallah. Nah, ie entaran diriq saq demen lalo sugih, tasaddaqu anfusakum, sedekahan diriq purun masih. Rase pelit lalo, ape? Leq diriq kau pelit jamaah niki, nggih, ampure niki. Lalu mudah-mudahan saq dinaraq leq niki, nggih. Ie sugih jamaah, ie sugih. Paling diriq sugih dengan kena diriq dudiq niki, nggih, paling sugih. Gitaq-gitaq kelambi, ie kerut jamaah. Allahu Akbar, ya Allah. Subhanallah. Nah, niki silaq. Mari kita, kalau kaya bersyukur kepada Allah, diberikan kekayaan oleh Allah. Karena banyak orang kaya, namun seperti orang kere, jamaah. Ane sugih, jamaah, jangken sebelelor melekaken bakso kopak. Allahu Akbar. Subhanallah. Ya Allah. Nah, niki contoh saja bagi kita. Kade saq dendeq kadu kesugihan ini, kita jauh dari Allah, tidak diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawek kade saq teberkahi, kadu ibadah, kadu besedekah, kadu nuntut ilmu, kade saq teicanin sehat leq dunie, sugih leq dunie, suli leq akhirat. Dendeq saq aranne doang sugih, laguq jalan tuah. Niki timaq jaq pada maraq tiang, timaq jaq kene sugih, laguq anu gagah sekediq cara niki, ya, niki, nggih. Mana-mana penampilan, ibu niki, nggih. Nah, niki silaq jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, orang kaya. Orang kaya tidak ibadah, tedalilang siq Allah dengan Nabi Sulaiman. Yang kedua, sakit. Araq saq sakit? Araq. Nah, nggih. Teketuan siq Allah. Ma mana'aka an ibadati. Ape ampoq ndeq ibadah laeq? Ape ampoq ndeq lalo ngaji laeq? Ape ampoq ndeq lalo berjamaah laeq? Mesaq aran care bodah, care dasan tinggi, mupinaq diriq dengkon. Ye sakit neneq, teuning niki silaq. Lamun teketuan jaq, selapuq ape sakit, teken sakit, buit sakit, naen sakit. Lamun ye ibadah jaq niki silaq. Ape mbe ampoq ndeq lalo berjamaah? Ye sakit, tek Allah. Ye sakit, kuning. Sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, kau tahu Nabi Ayub? Nabi Ayub niki jamaah, sakitnya puluhan tahun jamaah. Hanya hatinya saja yang tinggal. Semua badannya ini sudah habis jamaah. Wabih selapuq awak ketekaken siq ulat jamaah. Hanya hatinya saja yang masih. Dan itu hati selalu mengatakan, "Allah, Allah, Allah, Allah." Makanya ye gune ngaji, kadin saq ate tetep irup. Dendeq saq ibadah doang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, laguq ate peken, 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 peken. Ate, ate peririq ate. Mbe bajang-bajang ni. Ate peririq lamun mele jodoh solah. Nah, ni, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kiro, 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 kiro. Nah, silaq niki. Nah, niki silaq. Makin hati hidupkan silaq. Walaupun kita sakit, paksa diri ibadah, terutama di bulan Sa'ban ini. Karena bulan Sa'ban ini adalah tathirul qulubi. Ie tamenan sucian ate leq bulan Sa'ban niki. Kadin saq lemaq leq bulan Sa'ban, wah suci ate, insya Allah ringan ibadah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga amalan leq bulan Ramadan, anu, Sa'ban niki, para remaja, bapak-bapak, mamiq-mamiq tiang niki, ibu-ibu tiang, enggaq-enggaqne lueqan zikir juk Neneq, bersihan ate. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in saqalah, wa saqalatul qulub zikrullah." Setiap sesuatu ada alat pembersih, dan alat pembersih hati adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, niki silaq. Mari, agar kita walaupun miskin, tetap kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, datang dengan jelap. Ma mana'aka an ibadati, ape ampoq ndeq ibadah? Ana fakir, ya Allah. Aku dengan jeleng, Neneq. Lamun base Batu Meneq niki solah ngetak. Aku dengan jeleng, Neneq. Keuni niki silaq. Masya Allah, pire kejeleng pelungguh. Jaman mangkin ninawe dengan jeleng. Beras ndeq araq, araq BLT. Ah, PHK aran, PKH nggih. Terus main jaman mangkin niki, tokol-tokol mauq beras. Kan dia lalo ngaji jaq kesekatan, mauq beras jaq kajelah. Nah, iya tiang ni, kesah niki kesah. Jari pelungguh de senamian. Kaye dengan toaq. Maaf niki ndeq. Lamun lalo ngaji jaq de muah bae OJK. Ndeq takenaq lalo ngaji, kan lalo ngaji papuq. Adeq papuq ni sakit tu ni. Mauq BLT, bani OJK ni jamaah. OJK ni mari bagi due. Ini toaq-toaq, sejauh lalo BLT. Kantor pos silaq niki. Allahu Akbar. Masya Allah. Mangkin walaupun sakit, lamun BLT jaq tao jamaah. Lamun ngaji jaq sakit teke. Padahal araq niki leq, ndeq saq kene leq Bali niki. Ketenaq berjamaah sakit. Ngombe sejelo jamaah ndeq sakit silaq niki. Jaq sakit lamun sembahyang, lamun ngojek jaq sehat silaq niki. Nah, niki silaq. Jangan jadi alasan sakit untuk tidak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir adalah sibuk repot. Jadi guru, jadi buruh, jadi tukang ojek, jadi peken, jangan alasan. Maka ndeq lalo ngaji. Guru, ya Allah, meno masih araq bian-bian lalo ngajah, ngajahan. Araq bian-bian lalo ngaji, silaq. Ngojek bian-bian ndeq araq muatan. Dia lalo nambah semian, jangan lalo siksa diri, maraq silaq niki. Nah, mangkin silaq. Pelinggih senamian, walaupun sibuk, sibuk bedagang. Sibuk pelinggih senamian ngomah, kenapa tak ngomah? Bian-bian, bian pelinggih senamian lalo ngaji. Pelinggih senamian lalo ngomah jam 9 sampai jam 11, jam 12 sholat berjamaah. Asar sholat berjamaah, maghrib sholat berjamaah. Jangan repot, jamaah. Masya Allah, masih saya iya ya diri, selalu mancing. Dia kena main mancing sampai maghrib, masih sama mati mancing. Allahu Akbar. Nah, niki silaq. Mulai hari ini silaq, jangan jadikan kerepotan. Sehingga Allah memberikan dalil kepada kita. Apakah engkau mengenal namanya Nabi Yusuf? Nah, napi aran yang paling miskin niki adalah Nabi Isa. Yang paling repot adalah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tidak pernah dia dengan kerepotannya tidak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, ite pire lalo repot jamaah. Paling yaq rekeng, paling ngetuk kepeng sejute. Lamun Nabi Yusuf miliar, triliunan no rekeng, dia tetap ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan kau lali dengan anakmu, dengan seninamu, dengan semamamu, dengan keluargamu, dengan hartamu, dengan daganganmu, dengan makomu, dengan paremu, dengan montormu, an zikrillah, daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bajang-bajang, dendeq lali siq beraye, dendeq lali siq HP. Kadang-kadang ite ni maaf, bilang jelo HP doang. HP doang bilang jelo. HP doang bilang jelo. Laguq kadang-kadang lamun suruh zikir jaq, beda abot ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq niki. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Sai-sai lali karena anak, sai-sai lali karena harta, insya Allah, fa ulaika humul khasirun, akan diberikan rugi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah tecap rugi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah ndeq miaq bahagie leq dunie kance akhirat. Masya Allah, lamun wah ndeq bahagie leq dunie, ya ape yaq kene jamaah? Tindoq susah, melet susah. Saq aran dengan susah niki, napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Sai-sai ndeq girang lalo ngaji, sai-sai ndeq wah zikir, sai-sai ndeq wah berjamaah, sai-sai ndeq wah istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, dia teicanin irup sempit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Susah ndoang. Lueq kepeng susah, ndeq naraq kepeng serioq susah. Sehat susah, sakit serioq susah, ndeq naraq sine bayah dokter. Masya Allah. Nah, niki silaq. Agar seimbang dunia dan akhirat niki, dakwah gawe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.